Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txiv kwv tij neej tsa sawv daws cov neeg muaj mob na. Hnub no kuv los qhia ib tsob tshuaj zoo plawv na. Tsob tshuaj zoo plawv no kuv yeej siv tau phom zoo lawm na, kuv thiaj coj los qhia rau nej sawv daws. Tsob tshuaj no zoo rau cov mob mob plawv ib yam koj txhoj txhoj siav, mob plawv yus txhoj txhoj siav, koj mus kev tej koj txhoj txhoj siav tsis muaj zog lawm yom. Ib yam li cov poj niam nyob nruab hlis, hais tias cov nyob nruab hlis los yog cov uas tau me nyuam tshiab es pheej tsaus tsaus muag, es thaum tau me nyuam tas ntawd pheej tsaus tsaus muag ces nej de tsob ntoj no coj mus thaub rau haus los yog coj mus tsaws tshuaj rau noj na, ces ntawd yog zoo rau nej na. Ces tsob tshuaj zoo li tsob ntawm no, tsob tshuaj yog tsob zoo li tsob hauv no na, tsob mos mos no, tsob nplooj mos no, tsob no, tsob zoo li tsob no nplooj mos li. Ib co mas lawv cog ua paj rau ntawm tej qab Vajtswv tog tej zoo nkauj, cog paj zoo nkauj na. Lawv kuj tsis paub tias yog tshuaj thiab, tsob no zoo tshuaj, zoo tshuaj mob plawv ntag na. Yus lub plawv tsis muaj zog mus kuaj nws mos tias plawv tsis muaj zog los yog plawv dhia ceev ceev los yog dhia qeeb qeeb los yog ntawd, ces nej de tsob tshuaj no coj los tsaws qaib noj li ob tug peb tug, ob pluag peb pluag xwb ces zoo lawm. Ho cov poj niam lawv tau me nyuam pheej tsaus tsaus muag ces nej de tsob tshuaj no coj los tsaws qaib rau noj li ob pluag peb pluag xwb ces tau tus me nyuam ces tsis tsaus muag lawm na. Tsis tsaus muag lawm. Tsob tshuaj no zoo tiag na, tsob tshuaj no zoo plawv, zoo cov neeg mob plawv no zoo tiag na. Leej twg ho xav yuav coj mus siv los coj mus cog, ces muaj nrhiav muaj, yog nyob deb ces nrhiav muaj ces hlob coj mus cog na, cog rau tej qab Vajtswv tog ua paj zoo nkauj thiab cov nroj no na, ua paj zoo nkauj thiab cog rau tej qab Vajtswv tog ua paj, paj dab rau yus tej vaj tej tsev tej lawv laib. Ho koj tsis cog ua paj los koj coj los cog ua tej thaum tej ua tshuaj los tej los yeej tau na. Cov nyob deb koj nqa tsis tau, cov nyob ze koj nqa tuaj tuaj ntawm tsev no kuv kuj muaj na. Kuv kuj muaj ces no kuv nkag nraim rau qhov tias kuv mob plawv ces kuv lub plawv tsis muaj zog ces pheej tau yuav tau haus tas li. Koj tsis tsaws qaib noj los koj coj los rhaub haus tha ma da no, rhaub dej haus xwb ces yeej tau. Tsob tshuaj no zoo tiag na, zoo mob plawv. Ho tsob tom no, tsob no tsob uas lawv hu tsob pawj quav npua na, tsob pawj quav npua Nplog hu khiv khais, hu khiv khais nab na. Tsob no nws zoo tshuaj phiv, tshuaj phiv plab na, tsob no tshuaj phiv plab los yog cov neeg noj nqaij noj ub no no phiv, ua npawm tes noj phiv ces coj los tsau dej kub rau haus ces zoo, zoo tshaj plaws na, tsob pawj quav npua no. Tsob no mas cov neeg muab rho rho coj los muag muag tag nyob tom tej hav zoov yeej muaj, yeej muaj nyob tom tej kwj deg thiab yeej muaj, tab sis cov neeg muab rho muag tas lawm na, ces tsis cog ces twb tsis tau siv thiab na, rho peb tsob coj los cog qhov no. Nws zoo tshuaj li ntawd thiab, nws zoo tshuaj phiv na, tshuaj mob plab, tshuaj zoo plab, phiv plab, phiv qoob, phiv ua npaws tej noj nqaij ub nqaij no phiv tej ces coj los tsau dej kub rau haus zoo tshaj plaws na tsob no, tsob pawj quav npua na. Los ntsib nej sawv daws li no xwb, yog leej twg xav kawm xav coj mus saib no cog, tsis muaj los tuaj mam li pam rau coj mus cog. Kuv muaj cog nram tsev no na, muaj cog tsev ces cog cov tshuaj kuv nqaum qab vaj tsib taug na. Ces los ntsib nej sawv daws li no xwb, peb mam sib ntsib dua lwm daim clip tom ntej no. Daim tom ntej no tej zaum kuv yuav los qhia tsob tshuaj uas tuag ceg na, tsob tshuaj pem no phaj los yog Nplog tias mab phaj, Amelikas tias zoo cov neeg mob stroke los yog cas na, mob tuag ceg na, kuv yuav qhia tsob tshuaj ntawm no. Yog tus twg xav paub ces tiv tam na, tiv tam kuv tus YouTube no na, pab txhawb nqa thiab na.